Tänan kõiki siia tulijaid, kõik kogukonnad ja aktivistid, kes on otsustanud kohale tulla. Täna siis avame Eesti Rahvastiku Arengu Kongressi. Mina teen ettekande esimesena siis Randar Tasmuti eest, kes ei saanud ise kohale tulla, ta saatis enda ettekande minule ettelugemiseks. Ja siis jätkame siit edasi, meil on rivi ootamas siin. Need küsimusi minult väga küsida ei saa, mina loen seda ka esimest korda, nii et nii on. Jah, ma ise küsin teie käest pärast. Ärgakem taas ja tehkem otsused tähendusega pikas vaates. Lugupeetud otsustusfestivali rahvas, hindan eluliselt tähtsaks seda ettevõtmist ja järgnevat protsessi. Ma ei saa kohal olla, ent olen rõõmus, et saan saata mõned mõtted tervituse vormis. Eesti on välistest ja seesmistest teguritest põhjustatud kriisis. Määrav on see, kuidas me ise elame, mis valikuid teeme, mida otsustame ja kuidas otsuseid ellu viime. Ilma rahvata ei ole keelt, kultuuri ega ka riiki. Rahvas võib rasketes oludes elada ilma riigita, nagu juudid 2000 aastat, ja nad said riigi tagasi, sest rahvas jäi püsima eneseteadvuse, eneseväärikuse, usu ja hariduse läbi. Ka Eesti rahvas elab edasi, kui riigikorrad vahetuvad. Riik kui toimestruktuur peab teenima rahvast ja hinnangu riigile määrab kas kasvav või kahanev rahvastik. Kus me oleme ja kus on kesksed küsimused? Sündimuskordaja on vaid 1,16 ja rahva taastootmiseks peab see olema 2 korrutatud. Praeguse 2026. aasta talvel esitati Riigikogule järjekordne rahvastikukriisist väljatoomise konkreetsete ettepanekute pakett koos meetoditega. Seda ei võetud käsitlusse ja siis otsustati suurendada kolmandatest riikidest tööjõu sissetoomist meie oma noorte samaaegselt kasvava töötuse taustal. Sõnad on liigsed. Rahvastik peaks olema keskne teema parlamendile, valitsusele, omavalitsustele, üksikisikutele, sest sündimus on elujõu kompleksi keskne näitaja. Kus on Eesti peaprobleem? Eesti rahva elujõus. Rahvas on elav organism, mitte kellegi poolt kabinetis välja mõeldud sotsiaalne konstruktsioon. Demograafide graafikud vaid nendivad seda, mis juhtub, ega paku lahendusi. Meditsiinidoktor Jaak Uibu meenutas juba 20 aasta eest esitatud Erare rahvastikutaaste regionaalprogrammi. Jaak Uibu korraldas ka Tartu Maarja kirikus 29.06.2024 Eesti teise elujõu kongressi. Iibe probleemi põhjuste analüüside ja lahendusmeetmed on valitsusele korduvalt esitatud, ent rahva valitud asjaosaliste poolt siiani kasutamata. Probleem on tahte puudumine peamises ja ressursside suunamine kõrvaltegevustele. Mis on meie peafunktsioon? Aidata kaasa rahva elujõu taastamisele. Elujõud on koondmõiste, mille keskne näitaja on sündimus, mis mõõdab ja lööb nagu arvelaual kokku rahva tervise, hariduse, teenuste kättesaadavuse, lasteaedade, koolide, kodumaise toidu poolt tagatava toidujulgeoleku ja vaimse tervise olukorrad. Mis on siis oluline? See, et rahvas saaks uuesti kätte oma usu, väärikuse ja julguse ning niisugused moraalsed alused, mis kandsid eelmisi ärkamisi.
Saavutatakse vaid seda, millele on pühendatud peamine aeg, energia, ressurss ja tahe. Tahe, millel on selge kujutlus eesmärgist iseotsustavas Eestis, kus kehtib põlisrahva väärtussüsteem. Goethe on öelnud, et vaid see on väärt nii vabadust kui elu, kes pidevalt neid kätte võitma peab. Missugused on vahendid, mis aitavad? Vahendeid on mitmeid. Üheks tööriistaks on rahva toonitatud talupoja tarkus ja oma aru. Aru, mis arvestab kogu maailmast saadava tarkusega ja otsustab ise, mis on õige ja hea. Näiteks Kristjan Järvi tundis, et Eestisse tagasi tulemine oli suurim õige otsus, mis andis tagasi eluks vajaliku rahu. Tänu sellele Eestile, mis on meile pärandatud ja millest on palju head veel alles. Oled sündinud tasasel maal, siin on su jõud ja tasakaal. Vahendiks on ka kõik see, mis on eluterve, jõudu andev, loodu korrale toetuv ja mitte meelevaldne. Seda kõike usu, kombekultuuri, abielu ja perekonna, õppekavade ja kasvatuse valdkondades. Majanduses, eriti põllumajanduses ja maaelu ja maakodude toetamises, enesevarustuse juurutamises. Keskendugem elu alusele, pühadusele, jätkuvusele, perekonna stabiilsuse hoidmisele. Randar Tasmut, Usuteaduse Instituudi piibliteaduse õppejõud. Nii, sellega on kõik.